Morning guys, morning, long time. Okay, today it's a Thursday, the 2nd of March. I am going to Ezilalini eMzinam kune funeral. So at the time now is 7:30. So ithe into siphuma at 8, but ke today ndihamba nobhuti wam opha emzini plus nendodakazi yam. My husband left already, uhambe Tuesday. So I know we've akushushu qeda ingekho ingxibe weave sana. So okay guys, sengigqibezela unxiba manje because I woke up so early, around 6. Yeah, so bengilele ndiphekile. Bendilele ndiphekile, so ndivuke nje ayina ndavasa. Andidinwe ke, andidinwe sana. So yeah, at least I'm done. I'm wearing this dress from Simi J. I think you know it, guys. I'm wearing this dress from Simi J. Most of my dresses are from Simi J. I think I own only one Swazi dress. So ezinye nijwayele ngibona ngizigqokile nje Simi J. So I don't think I'm gonna wear a heel, man. It is right, isn't it, guys? I'm planning to wear this, not a heel. Hold on. And pull. Yo, and it's standing as dresses class in this scarf. But ke butilo siyamba naye. Kafana no sister if bendihamba no sister yethu. And I will faka iscarf phambili. But you know, I have to respect ukuthi ezazinto zokuthi nethi ndizazibona xa ndifika phaya. So let me wear earrings. I am going to wear these earrings from Mr. Price. You guys ngikhathele shem, like, and iyandidika ne-long distance kushushu. Iyangidika nje and ngicabanga ke akusiba ndifika ndiyohlala okanye ndiyosebenza, ngiyobereka. So it's gonna be a long weekend ever. So yeah. So yeah guys, I'm done. Yo, let me wear my ring. Almost forgot my card holder.
guys. Angisenokamnandi. I am smelling so good, darling. I don't know this dress could be. Yeah. So yeah. I'm not gonna wear here. Right like this. It's like this. So yeah guys, asibonene endleleni man. Ne? Sizohamba sonke ne? Buy some snacks. Bagqubele kudala say hi. Yakwazi kana ngomfota. Abantu bagqubele kudala. Banogqubele kudala. Sisapho kanismeleni siyesa singamanga. Sisapho inkomani. Yeah, guys, it's at Queenstown now. Yeah. And many things. Singamanga.
Sawungena ngeParas ba late bells at Matizi. Kala veg osinofumana eza peppers. Sisathenga okuncane checkers. Oh! Yo! Yo. It is cold. It is cold. I want to cook supper, man. Oh, yo, nkadila.
mninzi mos umntwana. Andiyithathe yonke. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. akafuni uhambe ndihambe naye kodwa yeyami so ke ndathi ke ngoku isigqibo soba ke xa ndilapha ndiyiphathe ifasikoti ndisebenzise ifasikoti yam ndiyishiyeke ngeli hlobo ayifuna ngalo. Yeah guys, sifike kakuhle kambe sejinokutsho. Sifike kakuhle guys. So ndafika ndatshintsha. I'm wearing this now. My first good. I'm about to cook supper now. But sebeyiphekile yonke into so into enzayenza yi-chicken qha. So yeah. Emzini guys akho kuphumla like khange ndihlale naphantsi. Ndithe ndifika nje kwabe kusithi hey ufike kahle ke sisi. Sizoyenza amathumbu thina so sicela uqhubekeke nesophoro. So yeah. Hayi, akho right. Akho right. Bulisana abantu bayakukhumbula. Hayi. Ukuba begqibele ngoDisemba. Akubuzikholini. Into zenza yaza ngizithanda. Kwa TV nje. Hayi bakuthini? Awuzivele TV. Hayi mayiphe. Hayi. Kwathiwani ntombi? Iyashiyeka. Kwabuza uba utshatile nandali ke mna ke hayi ngathi akhona mali yokufana. Hey, wani phezulu. Yho, hey, ndibele uzaluhle. Upheka ntontombi? Upheka le eyiphi chicken? Eyiphi ikhona enye chicken? Yeyiphi enye chicken? Yeyiphi xa usithi yeyiphi? Chicken. Uthathe le 500. 500. Yeyiphi 500? Yo. Oh, yiyo le. Awuyazi engekho mna ekuthengeni ndiyazi i-500 okanye yantoni. Angesibhekane isipho sefriji. Yonke into ezafuna esefrijini iqhomeke ku wasilahle. Yho, hayi. Kodwa uzongincedisa? Yala iburongo kodwa. Kodwa ikhona into endikuphathele yona. Ikhona. Abantu yazi ngithanda into edlala ngayo yazi. Mama uzikho right. Uba right. yena kutheni right yena ungekho right. Andinoba Ngantwana nto ngincedisa. sizonqa nje ezi peppers for ukwenza ichicken. Okay, yona imedona.
Njani uba ibe right wona ungabikho right? Kodwa nihamba indlela enye. Kutheni Wena naye mna se-right. engakulekileyo engabonisi right wena ke ngoku. Ndibe nomntu use-right. Mna ndibe nomntu use-right. Khaniyenze izobulisa ekubuliseni. Hayi ndayebo. Sisizobulisa. Florido kena kuyaziwa. Ubani senators? Siyeza. Ubulisile. Hayi hamba zathomtho. Kutheni ndithweni nawe? Hambe zifuna udliwa nokubaleka. Hayi bo into emosukufonela ukudla. Ucacisela. Umuntu ongumama zange ngabina unondro. Wayesasinxunisa unondro. Nawe uyalungisa unoba nawo. Good. Ngoba ncube uqhayi. Wabhubha tu. Ngoku uthetha nawe. Kani ndithengelele unondro. Simbalela nje izuzu. Yo, hayi ingxaki. Zangamsukela mntu. Bulisa, izobulisa mina. Izobulisa befonini. Awubonakala. Ngithola abantu bazobulisa, zanobulisa. Khona zanobulisa. Anibonakali bulisani. Hello. Uzabona ukuthi banjani kaloku? How are you? Hello, how are you? I'm fine, thanks, and you? Goodbye, bye-bye. Bye-bye, we are gone. Senza amathumbu this side. Nanenzela nto leya ithi ndingumakoti kabani ndisemathunjini. Leqala ibona kuTikTok. Ndingubona usakhele umakoti kaSibu ndisemathunjini. Nikhawulezile kodwa xa senigqibile. Fast. Sakuziphinda ngibekho enye into ezawuxhelwa zeziqa. Seqhelwe kwagqitwa. Okay. Kuthethwa nje ngento uba namhlanje izokwenziwa. Ndiyothenga enye. Oh, okay. Kwala yena udla ngokuyithengisa. So leni kuzokwenziwa ngoyi-breakfast ngalamini okanye Jonga ndicela sesikonfuse nathi asichani kahle bayithini nakahle kahle. Ngoba kuthe umakazi musi. Besithi kukho abantu bafika ngomso. So kofuneka mhlawumbe kubhizi. Umsa uzungumela kanje. Ube ugqetheza apha ngesimo.
Hi. Welcome to a brand new day of this vlog. Okay, today it's Friday and the time is 5:30 early in the morning. I woke up already. Ndimise amanzi ovasa, ndizofuna uvasa kwangu-early. Then ndizoyenza what do you call this? Ipapa for abantu. Ipapa ekuseni. I slept very early yesterday. Ndafika apha. Abantu besithi bana kuqhutywa uxhala beyasenga amathumbu, then isoporo besebeyiqalile, so mandigqibezele sapha. Then ndayenza only chicken, I dish up, ndavasa izitya, then ndamisa amanzi ovasa, ndavasa ndalala. I slept around 7:30 yesterday, very early. So I woke up, I just woke up now, 5:30. Ndifuna uqala ngovasa, then ndizolungisa ezinye izinto. Ngathi kuthiwa ilanga liyaxhaphaza apha kushushu. Guys, I'm broke. Yeah, I'm feeling fresh. Let's go for one. So let's just start our day together. Why not? Then for the house. Oh, what's for the house? So yeah, that's about to bring us. Let's start this video. Hi. Yeah, I'm going to watch. Bagqibele nabo. Nosimanyi itimolweni bahlali. Molweni bahlali. Hi, ayabulisa odla omakhambule. Umakhambule uyabulisa kacela into. Uyabulisa umthana odla.
yonke into sam. I just want to add izinto apha that I'm going to use. Le ngoba efrijini. Ngizasifaka efrijini. So it's good stock. Uzogula. Because xa uzawusa endaweni eshushu kakhulu. Le ndiyifuna ngapha kweza ndizawumoshakala kakhulu. Hola, David. I'm going to do it. Ukathi ngiphendula wazi into lento zasemendweni. Umthakazi lo. Wazi into lento zasemendweni. Sisinade nabana ubani. Hayi boyinga ngingathanga uzawukhawuleza. Bese kufuphi nokho. Uvukela? Yes. Ba usaka. Zisiwe amakhadi nebox. Eziyayoda kuyo. Zaba right no iboxes zethu zama-apple. Neze banana 3. Kwendawo ziyazibhanti ngesana. Then ibe into nenye ifruit ama-orange akabikho red no sinatches. Sizayite ezi. Oh okay. Into engezo. You drink this one. Hello. All right. Fuck. Ngona biscuits. Yobathu uphangele. Uphangele. Umbisa uphi? Icases zezilapha. Hayi noba ufuna ubamba xa seyisendlini ufuna. Okay. Kaloku balindile okubehleli phandle abantu. 10. Behleli phandle. Okay. Ngayibambi ngokwakhe le. No, 10 ngarayithi la yimo. Bye-bye. 10 cases ze-3.
Ngifonele mina ngaqomba khona ngiyela kwakuyo. Okay, Hello. Yeah? Usandlini ngikhondlini. Futhi lapho kulo ayanda. Wanontobela. Ngihlale ngasendlini ngivulele. Xa kunje hayi. Oh, Nontobela. Okay. Sure. You right, Tata? Uthi kweli futhana ukuthi manje umthinde bahambe. Ngalizwe kabhuduleze kodwa. Ubhudule yethu. Uthi nje yina. Utshintshe inamba. Ifoni yakho inengqaka Oh. uyethi uyokhuluma wanje kangathethe into kakusendini andiyiphatha uthile nemnakolelaa Ine-iPhone. awusefishe uphumaqavo phaphatha uthile Andiyazi mkhawulo ntoba uzawuba kungakhulu itshaji. Is that all right? No one cases with them. It's a drink. Coke lengathi ingathi sekhozona njengoko oh okay yeah kuthiwa yinto kanesa drinks babes into ayo babes uzabe sozibona mosina baphatha uthenga ayo babes cape zibe yi-4 zona mhlawumbe ngaba 6 okanye ngaba 12 kela angibathemba bona uzakwazi ukufunda izinto unosisi bazawabekho bona unosi say andinayo nami intsha yenzo luthatha le foni yakho uyicimile ne hayi ke izawukhala zitendo uthathu ngiyazobisa basenzela beetroot ne-potato salad nechakalaka imali bazamfonela but nakuthemba bayongeza ibheli ngifuna uzongeza zininzi zininzi
Biscuits, ne? Sikhona kodwa phansi. Amaphini. Ifruit alilekela. Asibhale. I'll thank you for that food. Especially in quantity. If I got anything. Yona I think uzofuna ukuyiyaleza ngomlomo ngomsabhala. Kashaka kedwa. Lapho ndihamba nami nenkomo. Yena ngabo. Hayi sizenza uzibuza. Owam. Akahlambi umuntu. Mntanazi mntase soze. Ukuhamba. Sokugqibela uhlamba. Akahlambi hlobo. Sizawuhlamba. Kodwa mina ngikho manje. Uyayithofumba. Banye baphela. Ngikho manje. Nami ndekho manje ketani. Yini okhathana ngolifaka ikhathana? Okhathana ngolifaka ikhathana? Soze. Ngile ngihlambile kwethu. Soze benekhathana wena. Soze kaloku. Soze. Akwazi nje. Benekhathana wena. Ufuna ungafaki ifrijini amanzi omfana. Into ufuna ukuze uyofakela. Sikazuba. Isitixo sefriji asile kubantu abang Hi, baby. How are you? Hey, I can comprehend as a result. Oh, Sibaji. Maybe to esinye sizokwenza steam bread. Yini uncedela usaphela intombi. No, zirayithi. Maybe to esinye kodwa esinye usokwenza steam bread. Wena. Siyazi. Izathu mina. Besithi zakala mhlawumbe nje ngizona yazi. Ha, into zomshushu.
Ithi molweni YouTube. Ithi molweni YouTube. Hello YouTube. It was not hello YouTube. Hello YouTube. Ibe ngumakana oxolo ngabe makana oxolo lithi hello YouTube. YouTube. Sisimanye ngabe say hello YouTube. Asisihle. Yo. Ay. Ubulise ngaso ku YouTube. Hello YouTube. Yo, akushushu. Sihle. Abasazi apha ku-YouTube shem. Abasazi sazi. Yo. Asekuredi kwelica. So phekela this side. That side. Oh, okay. Okubenthenza benzela ukutya. Ucinga ngaloo makana qola kasixelanga bafuneka sibhekile sana. Hayi andisakhumbula nje kwakunini ngokuya. Angibona ikhophe ngokuya. Awudala ndasafika futhi apha ngisoyilaya ngoba yile ndiyandisenza into enziwayo sandilandela into enziwayo. Asaphuma ngqo yakho sima. Isondlalela udlala. Hayi crash yenzelwa late za-stick pass. Oh. Hayi andiyaniphakamisela. Hayi anogqitha nebheyikari mntakakawo hayi. Ogqitha nayo nyhani.
Kodwa le bakery. Hayi. Do you know how to cook a stiff pap? Like a Joburg. Juice. Let me show you. Let me show my people my stiff pap. My stiff pap, darlings. You see? It's like this is a KFC. You see? Oh, this is dim kilo. See, cabbage. All I can say, guys, is that akuhlalwa phansi ezilalini inside and ukuyatyiwa. Gqiba baseva isonka nezanyama zangaphakathi, izibindi. Izibindi yonke laa nto leyo. Then now I am busy cooking a stiff pap, cabbage and inyama for abantu ababhakayo. So apha ke bathi xa begqobhala baphile abantu abadala. So kuthi kuphila intombi. Phasa ndabona ke intombi zalapha sizimizini. So and I was fun. So yeah, guys, I am busy cooking stiff pap and simple and the simple for papi.
ndike ndivile lokungani ngomba Hi guys. Hi guys. Oh, okay. Sibhizi senza amasaladi manje. Ixesha lethu lihambile nje. Senza amasaladi manje. Senza amasaladi. Oh, Ithini apha abantu bazwa mesilele bayaphekela. Ndiyabuza. Yabesilenqaka apha emini. Kaloku ndithi ndiyenzile mos ilaa nto ezaziphakathi nesonka emva kokuba phule. Baphungiswa then sabanika ndifake ipotato salad yam le, then ndifake i-red onion, then nee-peas, so ingabi nalaa nto kuba ingabi nalaa nto caba yi-potato salad imhlophe ngathi noko neswekile wena okanye ipressure ngola nto yobila kangaka. Qha ke ndisho awuzuye ekliniki uyotshekisha impilo yakho thina. Ngawe lesam. Anzini. Angiqala le ngathi liyafa. Boy, nangokuba ngumakazi nangoku. Yo. Ndiyogreyitha ii-carrots. Ndizakwenzela nje laa shakalaka ofuna ukwenzela. Hayi zikwenza bengaziwazondi Khandikunqele ke mntasa. hayi ke tsala mna ndidibana nalo. Hayi ke andizokungeza ke red oil. Ndenzele intloko ndenzele intloko ndibandla kakhulu. Sanyana ezinto. Hayi, tyhini. Akuthingulanga lena ntsoko.
beetroot. Guys, I'm back to the news. I'm back. Remember being take one the shine of the eyes. Gogo. I'm about to do it. Zoyaza in coffee. Abantu becawa bafikile. Oh, oh. Sponsor this and of science. Oh, there's a coffee drink the seats, okay. Eating it. Then the seats in the other something. Hey, I can't fight him. I can't woman to track him. Hi guys, yeah, the time is 2:08. Like, I'm tired. My body is shutting down. Guys, I'm tired. Ogondivugili since 5:30 early in the morning. Ogonmengenyawo. Like, nakusiqhubo sophorisa ngoku izitya zavaswa ngabanye mntasekhaya. No, I am tired. Ndizawuvasa ngoku and then ndilale. Ndizawuvuka kusasa ngomsombha around 4. I think ndizovuka ngabo 4. Ndiyazi uba ndilungiselela abantu balele apho vasa. Then ndenze papa. Ayakho nto ityhuthe ngomtshato shem. Nope. Aye. Like ke, but ke what is important ukuthi okobe ndimhle kusasa. Like ngimuhle. Like ngimuhle shem. Nantsi ebalulekileyo. Glowa. Okobe ngiglowa kusasa. Like, yo, enye into guys kushushu apha. Kushushu funeka uphuma apha uhambe kwenye indlu. Uphuma uhambe kwenye indlu. Like, i-sunscreen nje. Bye guys, good night.